Halo Fung kaham lamsago dinini blogo ke ang fungni mairok jabai kamrok paika angkaino jereni bagi kiseri mairok mano tei tokti rok mano maso waisa boni aurota ongona wadiwo ke phaimani jereno fitu bulia o ani gano basai tongnai ke obo hingka hingkai 1 বছর kakha charai hingke abo khaitu darani bwsa mane bwsala tangka ke bo bonju subai phaio hingka hingke bono nai tongkhata yang hingka hingkai chini didimoni hingka hingke mairung rok tei tokti rok daui tongo hingke cherai bai kisa thwngwi tonglai khata nai naikhe bono muri rok khojarwi tongo hingke bo saichung no kholi chaimani tei bo bachakha hingke himna bo nai tei kisa kisa yapri rok sena naikha bo tabo hingkai thangai tongkha watui bo watui no ha no cherai karoi thaimon tabo thang tongo saki bai bag bai khayo cherai to besa man bangkhai watui phai pung khai to watui sa thak sa tau thang po ko watui sa phai ka watui ni ding sei tong khai to thang tra na no soi man cherai yan no bai abo hingkai ang nogo sokbai ka dam watui nokla rimil mani gaka cherena haike romi mang ma tonu ta bonche sebai tonglai kha watui tui tas thak plai liya waria hopung sapung oro hingkai to tuko mai chara kaham kaham tongbai kha mai guria rok hingke te tam jani mai kaisa tongmani hingka ayang go 2 line abo aini 2 line mai chara phuiui mai rok beri paikha bori paikha baksaba bero hino baksaba mai boro hino amhai hingke horni horbo watui phaio phungbo watui phaio salbo watui phaio wngmang tui kuplung tongmani do mo phungo tabuk tei kisa tui komi thangka ayango langko tui thangnai je lama slamoi rok horjak yango tui kuplung tongmani tei kisa komi drupka mai bermani hingka 3 bai 3 din kakha kota mai line khe berjak kechini mo bo area side man rok baksa je talnai tongnai rok saimya na kechini mo para mo area wngkha chongpok nogor ni wngkha brigudas para o tangke rail lama bai gana no hingke ayango hingkai brigudas para ni school tongo hingke tei yango hingka ke ko abo ke girja baptista hingke watui phaimang kamrok atki tongbai kha yango tei kuplung mani tabuk kite kisa komi drop wngkha ko tui lama tikhe ko lai tanui tei tui lama khaima rok hokata yang tikhe tui thangnai sikhe saltungmang tongoi tui rok maya thangano ulo khe mai rok bermaya wngmano hinui khaimani se tabuk khai watui thas thakplai liya ayang saka digi hingke mai berjak yakhono to ke oro rok simin berbai khata wngkhai obo wngkhai to watui rok phaikaka tui lama no wngoi tongo ta hingke takle naso watui bo waia khongka ba tabuk khai tui ekdom kuplung wngoi amtui khe tui rok prohori mo tongkha to hingke to tabuk nogo thanglaigra na koyang cherai bo bono tui rok phangkang hinui ma phaimani so hingke ang reels rok to khlaio mane tamhnai amsuk naijika tangka amtui hanbak kiching si amtui mini blog rok khlai kangke tei kisa views rok manma haingo keba amtui no khlai tongkhata amo kaisa khe khlaijak tongkhata so hingke ro haikhe ani logi kwrwngwi tongbai di hingke nogo thanggana so malai friend rok bai tongo cherai no mai rok charpaiui yang tui aske tui tori tongkha ayang nala khai rok horjak cherai ni bagui pen paimani khulogwi nailagrana hingke nogo tongpro kanjaknai haino tabuk to endong watui bai watui ri rok se kwran se kwrwikha kisimang singbai su ran se ran balia hingke je tongmani tiklai kanbai kangke kamke ura liya ke pen paimani ta hingke pen tinta jat maka tinta colour ta hingke nogo tongpro kanjaknai bai ko amtui no nakhata ke boni
ko kaitam ka yang cerebo chocolate chai tungo ano ridi masi rina naya dum no hinge tabung kyang no ganteo phaijak mai songnai ke mai ke to sal tongse no songke paika tabuk ang moi songnai ta ke obong khai to chicken kisa pai tui phaijak hinge obong khai to mandai bazar ta mandai bazar ni chicken hingka kai iko gas bai soguinai dum tam hinai bukur kormo khlai toni ta ka kai tabuk bono potapot khlaioi sugui pai songnai tei cherei nobo mairok cherena nangnai bla horni hingke tabuk tami tongo sarini 7:30 ta. Tabung ke moi songnani bagui joto no ready khaibai kha te pyas thaisa no koto koto khe rai rikan amono hingke haino moi rui janai nge te yang me paste khaijak tongo kai alu tui ni rikan hingke thok ro rubai khe hingke no mosla rok ja tongmani rui rikha hingke tui kisa rui rikha tang ako tui kisa mosla rok monkha hingkai moi bahan no rui risinai tamani chicken no rui risinai mangso no hingke tei moi hingka hingke cherei ni bagui hingke to pengui rikha hingke tei angko muiya butui bo tongo tei gudok bo tongo hingke obono last ke obo no songnai hingke songpai kha mai rok chai mankha hingke maimung songmani songui tongmani se hingke yang tei kaisa naito toke kotorma dung nokhoroi faika yang ni bo jani hingke cherei no bo phunuk phunugui rok ma tongno ta waisa wuisu omo nukjakya balokha tini khe nukjagui faika ta. Obo hingke ang Instagram ni bagui reels khaimani ta ke puila video khlaioi amboro editing ma khlaio ta to hingka juta tei kaisa wngko reels tabu trending choli tongo Instagram o saurabh tui himani ta gaan hingke o video khaina hinui khaimani se koibar jani try ma khaika ang mamani suka afuru wngkha hingkai dum tamhinai uanamani ta bahaikhe ang bono gothor rwnai bahaikhe mili rwnai ama sinta dum tabuk se nai nai mwnwi ma tongmani rok phunugui rikha hingke rojak ani Instagram o nukyakhung kha ba ani bumung rewui no search khai nai rutugui mani tei follow bo khlaibai di hingke obo hingke tei ni dino hingke baji sona berai tongmani ani cherei no boni bai song dress rok kanui rwo take bo hingke ke aram nangjakya hingke tabuk khe chwng nogo fainai kisa watui jora ba awan khlaijagana hinui awan khaino kainai kaitham seri tongo ta hingka khe watui jora hingka khe ang khe to awan askhwn thokjago hingka khe to tini ni vlog oro no paigrai suano chikonsa nongkha tini ni video hingke to next video hingka khe jeto nongno ang bithi no tui samani hingka khe amoni video phai tongo to oboni pore o phainai hingke to ani awan bukmani paikha bangkha tabuk khe dudh nwnglaikrana cherei bai ang nwnglairai ta hingke tini bagui asukna bye malalayano.